Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 25 daqqa devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberlerni muzakere etecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete. Meraqlandırğan sualleriñiz olsa, 073 419 41 58 Telefon nomerasına telefon açıp seslendirmege imkânıñız bar, Viber vastası ile bedava şekilde telefon açıñız ya da Skype-nı da qullana bilesiñiz, atr.tv bizim adresimiz, buyurıñız, bu yayınnı beraberlikte yapayıq, alıp barayıq. Men ise şimdi yayınımızğa qoşulğan musafirni taqdim etmekten memnünim, qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver bek Kadırov. Sinaver ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Sinaver ağa, keliñiz, böyle meseleden başlayıq. Bu koronavirus hastalığı bütün dünyanı sarğanından ğayrı, işğal etilgen Qırımda da müşkül vaziyetke sebepçi oldı. İşte, işğalcilerniñ soñki malümatlarına köre, soñki gecede işğal etilgen Qırımda altı insan elâk olğan. Bundan evel on beş insan aqqında elâk olğanlarnıñ malümatlarını bereler. bergen ediler ki, bu sadece böyle resmiy statistika ve olarğa ne qadar işanmaq mümkün, elbette ki, biz epimiz añlaymız, asıl da işanmağa mümkün degil ve eger böyle raqamlar olsa, ne yazıq ki, raqamlarnıñ daa çoq olğanına netice çıqarmağa mümkün. Ne yapa bile bugün Ukraina, siziñ tüşünceñizge köre, vatandaşlarımıznı bu gumanitar felâketten qorçalamaq içün? Bilesiñ, bu facialı haberler, amma er alda Ukraina ne yardım bere bilir desek, men bellesem, mında bu sualge biz istegen cevapnı tapıp olamamız. Ne içün degende, Ukrainanıñ aq-uquqları ve asılında iç bir areketi Qırım yarımadasında çalışmay ve asılında Rusiyeni özünde bu Qırım meselesine kelgende Ukrainanı bir kereden Ukraina elçiligini ve asılında başqa bir elçilerniñ lafını kestirmek içün deral deyler, Qırım aqqında suhbetleşmeycemiz. Ebet, bu vaziyet, amma asılında vaziyetten çıqmamaq çaresi yoq desek, bu de, men bellesem, yañlıştır. Asılında bu Qızıl Haç ve Qızıl Ay teşkilâtın mümkün işlettirmege bu hususta ve başqa bir halqara teşkilâtlarnıñ yardımınen faydalanmağa mümkün ve bu meselelerni kestirip qoymağa, yani Rusiye Rusiyeniñ ükümeti ögünde, yani devlet başlarınıñ ögünde bu meseleni kestirerek qoymağa mümkün ve aynı zaman, aynı zaman halqımızğa, bu yarımadanıñ tamır halqına, yani qırımtatarlarına nisbeten qırımtatarlarına olğan nelerni asılında olarnıñ yani Asıl olarnıñ, olarnı celp etmek kerek, bu halqımızğa olğan, halqımıznıñ ögünde turğan meselelerin çezilmesine. Keçenleri işğal etilgen territoriyalar boyunca reintegratsiya sualleri boyunca nazir Aleksey Reznikov böyle Qırım memuriy sıñırında gumanitar lagerlerniñ qurulacağı aqqında böyle bir teşebbüste bulundı ve demek bu lagerlerge işğal etilgen Qırımdan yardımğa muhtac olğanlar muhtac olğan insanlar kelip bu yardımnı ala bilecekler kibi böyle bir teşebbüs seslendirdi. Siziñ tüşünceñizge köre aslında bu teşebbüsniñ faydası ola bilecekmi? Nasıl çalışa bilecek böyle bir lagerler? Men bellesem, bilesiz, eger de biz bu çalışmalarnı, aslında bu kibi fikirlerniñ amelde körecek olsaq, men bellesem, biz böyle bir nümüne körip olamamız. Niçün degende, çünki Rusiye buña çoq yahşı baqmaz ve qol tutmaz. O, aslında andan çıqqan vetandaşlarımıznıñ yolunı keser, çıqarmaz. Soñ ne yapacamız? Soñ o tabırlar ne yapacaq? Turacaqım. Onıñ içün men bu halqara teşkilâtlarnıñ vastası ile bu meseleni köterip turıp çezmek yollarını baqmaq kerek olğan yollarnı, asılında usulnı işletmek kerek menimce. Amma halqara teşkilâtlarğa Qırımtatar Milliy Meclisi muracaat etti. Men yañlışmasam, özüniñ Facebook saifesinde bir müddet evelsi reisimiz, Meclisniñ reisi böyle çeşit türlü halqara teşkilâtlarğa muracaatta bulundılar, OBSE olsun, bilmeyim, Birleşken Milletlerniñ insan aqları boyunca komissariatı ve ilâhre. Qırmızı Qaç da şu sırada. Faqat cevapmı kelmey ya da biz añlaymız, bu teşkilâtlarnıñ Qırımğa kirmesi içün Rusiyeniñ kene de razılığı olması lâzim. Mında, mında, ebet, problemler bar, ve lâkin menimce, menimce, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisinden ğayrı bu yerde Ukraina devlet şekilinde Ukraina prezidenti, Ukrainanıñ akimiyet başı muracaatta bulunmaqtan da ğayrı, asılında şahsiy körüşüvlerde bu bu kibi fikirlerni ve asılında nasıl etip yardım köstermek fikirlerde paylaşıp, bir de bir çareler baqmaq kerekmiz. Mında tek böyle yani muracaatta bulunmaqtan iş bitmez. Mında şahsiy körüşüvlerde bu meselelerniñ tübünden nasıl etip çıqmalı degen nelerni fikirde asılında fikir paylaşmaq kerek. Soñra, soñra konkret olaraq Rusiyeniñ ögünde endi kelişken bir nelerdi, kelişken bir yollarnı, usullarnı işletmek maqsadınen olarnıñ ögüne sualler qoymaq kerek. Menimce öyle. Bu meseleden başqa haberlerge keçmezden evel, menim tüşünceme köre, eñ müim böyle areketlerden biri, bu, elbette ki, halqnıñ, er bir insannıñ, er bir kişiniñ şahsiy bu hastalıqqa ciddiy baqması ve şahsen bu tedbirlerni, hastalanmamaq içün tedbirlerni alması, bilmeyim, maskalarnı kiymek, içtimaiy menzilde bulunmaq, ellerni daa sıqça yuvmaq ve ilâhre. Menim tüşünceme köre, kene de bular yapılsa, hastalanmaq ihtimalı biraz olsa da kene de tüşe. O sebepten, sayğılı arqadaşlar, özleriñizge yahşı baqıñız. Sinaver ağam, men ise siznen başqa meselege keçmege isteyim ve teklif etem. Keliñiz, Dağlı Qarabağ meselesini muzakere eteyik. Siziñ de malümatlarıñızğa köre, noyabrniñ onunda, demek, üç memleketniñ temsilcileri Vladimir Putin, İlham Aliyev ve Nikol Paşinyan böyle añlaşmanı imzalağanlar. Yani bu añlaşma esasen Ermenistannıñ kapitulâtsiyası aqqında ayttı. Ta, bu, yani bu aqta eñ azından İlham Aliyev bildirdi ve ğalebeni Azerbaycannıñ qazanğanı aqqında malümatlarnı çıqışta bulunıp aytıp berdi. Mence, er biriñiz bu onıñ çıqışını, ne oldı Paşinyan degen çıqışını körgendirsiñiz. Yani, Sinaver ağa, yani böyle soñuna qadar Azerbaycannıñ ğalebe qazanğanını aytmaq Mümkünmi? Yani bu soñ böyle ğalebemi, olarnıñ istegeni kibi ğalebemi ya da nedir, yani siziñ tüşünceñizge köre bu añlaşma? Menimce, bilesiz, bu soñ derecede ğalebe demege asılında olmay, niçün degende, biz bilemiz ki, daa şimdi, ebet, Ermenistan askerleri çıqıp turıp, şimdi Rusiye askerleri mirotvorets şekilinde kire, ve lâkin asılında Ermenistannıñ cenk alıp barmasını meselesiniñ artında Rusiye tura edi, biz onı bilemiz. Velâkin daa başqa bir tarafını baqmaq kerek. Bilesiz, şimdiki vaziyette, halqara vaziyetinde ve asılında bu, eger de teñleştirsek biraz, bu İçkeriyanen Rusiyeni arasında ekinci cenkin, ekinci ğarpnıñ köz ögüne alsaq ve onıñ neticelerini köz ögüne alıp turıp fikir etsek, ebet, bugünki künde, bugünki künde, bugünki vaziyetine köre, Azerbaycan tarafından çaresi oldıqça qadar, men bellesem, o çoq büyük ğalebege irişti. Bugünki vaziyetke köre. Ebet, o tolusınen degil. Amma bugünki vaziyetke köre, men bellesem, büyük bir nelerge iriştiler. Bizge bu ne kösterdi? Bizge kimge, qırımtatarlarına ya da Ukrainağa? Em qırımtatarlarına, em Ukrainağa, men ayırmayım zaten. Bilesiñ, em qırımtatar, em Ukrainağa demege dep teñleştirmeye olmay. Qırımtatarlar onı Karabahsız da bileler, nasıl etip Qırımnı işğalcilerden qurtarma. Albuki bizim elimizde küç-quvet yoqtır ve yani devletniñ küç-quveti yoqtır. Yani arbiy ceetten qurtarmaq aqqında mı aytasız? Bilesiz, asılında işğalcilerni o tarihiy al. İç bir yerde işğalciler öz isteginen ketmedi, çıqıp ketmedi. Onıñ içün mında askeriy deme tüşmey, mında bütün usullarnı işletmek kerek. Em de yani ne küç-quvetini, arbiy küç-quvetini yardımınen ve, men bellesem, asılında başqa bu usullarnı, yani propaganda, gumanitar usullarnı da işletip turıp çalışmaq kerekmiz. Eger mına Dağlı Qarabağ. Mında bilesizmi, ne taraftan, ne taraftan çoq güzel nümüne Ukraina içün. Azerbaycan, Azerbaycan devleti öz toprağını işğalcilerden qurtarmaq meselesinde toqtamay çalışıp keldi. Ve ekseriyetnen, ekseriyetnen olarnıñ, olarnıñ yani neleri çalıştı, bu arbiy taraftan küçleştirmege devlet. Amma olar bunıñ içün 30 yıl beklediler. Bizim böyle bir müddetimiz barmı? Bizim 30 yılımız barmı? Keliñ aytayıq, olar 30 yıl beklemediler, olar 30 yıl, Azırlandılar. 30 yıl çalıştılar, e? Elbette, öyle qolay degil. Siz Azerbaycannıñ ve Rusiyeniñ küç-quvetini bir teraziye qoyıp olamaysız, doğrumı? Unutmağa kerekmey, Azerbaycan devleti o çalıştı degende, bizler neni köz ögüne tutmaq kerekmiz? O devlet şekilinde asıl, yani devlet olaraq oldı ve yani endi özüniñ arbiy küçlerini azırlamağa başladı, işğal vasta, işğalcilerden qurtarmaq meselesinde. Bu doğru, amma diger taraftan biz añlaymız da, Sinaver ağa, yani bu meselelerde daa büyük devletlerniñ issesi çoq olğanını, misal olaraq, Azerbaycan tarafında Türkiye Cumhuriyeti. tura edi ve Türkiye Cumhuriyeti sert şekilde Azerbaycanğa özüniñ destegini bildirdi ve iç bir adım artqa atmadı. Rusiyenen qıyaslaycaq olsaq, Ermenistannı ve Rusiyeni qıyaslaycaq olsaq, bu kere Rusiye kösterdi ki, atta bu ODKB teşkilâtınıñ azalarına kösterdi ki, Rusiye özüniñ bu ittifaqdaşlarını terk ete bile, olardan vazgeçe bile. Onıñ Yoq, tarafına mında olmasa. siz, siz bağışlarsız, men çoq razı degilim. Birinciden, Azerbaycan özü azır olmağan olsa, Türkiye ne qadar ayaq tirese de, bilmeyim, köz batırtsa da, onıñ neticesi olmaz edi. Bu şübesiz, Birinciden, elbette ki, Azerbaycan azırlıq kördi, mında, bunı biz mında añlaymız. Türkiyeni, Amma Türkiye, destek de müim edi. Türkiyeniñ yardımı ve faydası çoq büyük oldı. Onıñ eñ esas fayda, yardımı nede oldı? Türkiye açıqtan-açıq ayttı böyle, yani Azerbaycan bizim yardımımızğa muhtac olğan kününe biz azırmız arbiy, atta Türkiyeni askerlerini askerler vastasınen yardım bermege. Olarda zaten arbiy añlaşma bar bu eki devlet arasında. Rusiye biraz ağır vaziyette şimdi. Ondan sebep, ondan sebep o köz batırmadı. Aytayıq, böyle istihbaratdaşlarını deseñiz, siz köz ögüne tutasız, Kazahstan, Kirgizstan, yani ODKB azalarını. ODKBni. ODKB anda kirip olamay edi, niçün degende? Çünki Azerbaycannıñ territoriyasında cenk aldı. ODKB kimni qurtaracaq edi? İşğalcilerni? Bu yerde, bu Elbet, yerde. amma ne vaqıt, amma Sinaver ağa, biz ne vaqıt kördik ki, Rusiye devleti, bilmeyim, halqara uquq ya da bir añlaşmalarğa köz taşlap, bu añlaşmalar ve çerçevesinde areket ete. Yani biz añlaymız, eger Rusiye istese edi ve onıñ böyle iradesi olsa edi, kene de bazı böyle spetsoperatsiya yapma imkânını iç kimse istisna etmedi. Siz doğru aytasız. Ve ana o spetsoperatsiya, spetsoperatsiya doquzıncı noyabrniñ gecesinde oldı, e? E. Dik uçaqnı, yani Vertolöt aqqında aytasız. vertolötnı Ya biz emin degilmiz, tahmin etemiz. Yani, yani mında, mında böyle bir mesele. Olar endi kördiler, olar endi kördiler, yani şimdi çaresini tapıp turıp, toqtatmasalar Azerbaycannı, Azerbaycan öz küçüne, öz küçünen bu Karabah topraqlarını işğalcilerden qurtarıp turıp, asılında bağı Rusiyenen iç bir bağı olmağan bağımsız devlet olacaq. Olar, ebet, ondan çoq saqındılar. Ve, menimce, menimce, bilesiñ, mında daa ne oldı? Rusiye endi, tamam de endi bu soñki künleri, soñki künleri, men bellesem, Fransa ve başqa bir Avropa memleketlerine, memleketlerinen añlaşmada olıp turıp, Ondan sebep köz batırdı. Eger de, eger de andan, olarnen o bir fikirge kelmeyen olsa bu meselede, men bellesem, kene de o sanktsiyalardan qaçınıp turıp kirmez edi. Bu vertolöt meselesi de çıqmaz edi ortağa ve ilâhre. Men bellesem, olar bu Türkiyege qarşı kene bu yerde birleştiler. Er alda munı netice olaraq. Ebet, onı aytıp olamayıq, çünkim degende, bu haber iç bir yerden çıqmadı. Ve menimce, menimce, bu yerde bir de bir ne bar. Ve soñ olaraq, yani böyle netice çıqarmaq mümkün ki, Türkiye ve Azerbaycan bu regionda küçleşti, Rusiye Federatsiyası ala bilecegini almağa imkânı oldı ve yutturğan ve eñ müşkül vaziyette qalğan Ermenistan oldı. Yoq, mında, bilesiñ, Ermenistan özüniñ toprağında. Ermenistan özüniñ toprağına, onıñ toprağına kimse, kimse ıntılmadı. Mında daa, men bellesem, erte aytma, kim ğalebege irişti de, kim yutquzdı. Velâkin, mümkün aytma, Türkiye, Türkiyeniñ pozitsiyası biraz. yükseldi bu regionda ve men bellesem, şimdi bu ileride yapılacaq işlerni, Azerbaycannıñ ögünde turğan meseleler, bu eñ esas mesele şimdi bu Karabah, Karabahqa işğal etilgen soñra mecburiy alda çıqıp ketken Azerbaycan vatandaşları, mında tek Azerbaycan milleti degil de, aslında Azerbaycan vatanlığı, vatandaşlığı olğan insanlar qaytıp barması bu Karabahqa ve olarğa yardım etilmesi. Men İlham Aliyev zaten bu yardım aqqında etrafında olğan rayonlarına halqına qaytmaq meseleden ğayrı, bu tarafını da baqmaq kerek. Niçün degende, şimdi bu Rusiye tarafından olar çaresi olğan qadar azerbaycanlar azca qaytsın dep çarelerini baqacaqlar. Ve soñ olaraq şunı, bir daqqamız qala, ne yazıq ki, Sinaver ağa, soñ olaraq şunı da soramağa isteyim. Mına, Azerbaycan ükümeti buna 30 yıl azırlandı dep biz siznen añlaştıq, ve böyle de zaten, ve soñunda işğalden qurtardı özüniñ territoriyalarını dep aytmağa mümkün, ve Türkiyeniñ böyle destegi oldı. Yani Ukraina ükümeti de bir vaqıt keçkence böyle quvetleşip, özüniñ territoriyalarını qaytarmaq imkânına saip olsa, siziñ tüşünceñizge köre, Türkiye Cumhuriyeti bizim artımızda turacaqmı anem böyle şekilde? Siz bilesizmi, Ukraina bugünden-bugün özüniñ halqına esaslanıp de çoq şeyler yapa bile, ve lâkin o siyasetni doğru alıp barmaq kerek. Ve unutmağa kerekmey, Donetsk, Donbass tarafını qurtarmaq o bir usul, Qırımnı qurtarmaq ekinci usul. Qırımnı olar iç te qurtarıp olamazlar, eger de bizim, yani qırımtatar halqınıñ aq-uquqlarını ögge sürip turıp, birinciden tanıp turıp, resmiy şekilinde ve o meseleni, o usulnı işleterek ögde qurtarmaqnıñ çaresi bar. Başqa usul, başqa meseleler pek çoq şübeli. Bu Donetsk tarafınıñ meselesi bam-başqa, Qırım meselesi bam-başqa. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, meraqlı subet içün. Sinaver Kadırov, Qırımtatar Milliy Meclis, Qırımtatar Milliy Areket iştirakçisi bizim studiyamız ile bağlandı canlı yayında, sayğılı arqadaşlar. Men ise ne yazıq ki bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem, faqat siz ekranlarıñıznıñ başından ayırılmañız. Bir qaç daqqadan bu studiyada sizlerni meslekdeşim Uryane Seytumerova ukrain tilinde Zaman informatsion programması ile qarşılay. ATR ile oluñız. Körüşkence.